ผมยมชมกรแมนปัจจุบันเชียร์ประธานกลุ่มหุ้นบีเอชได้ยังเทศกาลสำคัญประดอดเลือปีคือนายตีพซ่าโบกชมวยนักนายดิจิทัลเทคโนโลยีบ่าคนจะใครบ้ไาด้งใครบ่าใครบ้างยังยังไอประธานบีก็ดูจียังดีไซน์เธอแอปเธอไอนั่นแหละบ้างก็มันยมแจกเวียจบปีมวยตีพซ่ามวยเทคโนโลยีบ้างได้ทราบอยู่ตัวเต้กรมหุ้นทีพซ่าก็เธออย่างออฟไลน์เชิญเรียกกันตามกรรมที่กรรมไอเชิญยังไงนะในทีพซ่าแต่พวกยมเธอทีพซ่าได้ปันได้เพื่อเชิญเจอเลยวิสัยแอปวิสัยดิจิทัลให้หนึ่งเทคโนโลยีทำไมนั่นไงวิสัยตรงโดยวิสัยแบงก์ตัวนี้เกียร์วิสัยสวัสดิการเซ็งเซ็งได้ยังในเรื่องออนไลน์พิเชษบ้างอคุณจานบักไม่พาจีเกชจับบานบอกชับจับบานนั่นไงจับบานเพื่อเธอแอปเธอไอ้ยังบ้าลื่นไม่ประทับปลาแอปปลาไอเจนสกอร์บ้านแอปนั่งกี่ไออยู่ดอยยังบ้าเลยก็เลยมาแตะตรงประเทศบัดยืนวิ่งบ้านในยี่อังปีตุ่มล้อบัดไปสาวตุ่มล้อนั่งทับไปยาวในการซ้ำมุนชินตื่นเจซี่จมรือตื่นเลือเรื่องทับไปยาวเรื่องตุ่มล้อไอจีดามก็เลยมาให้ทางการซ้อมสันบางมีนวิคมันจิจารันได้ทะเลาะบันเจอรวมกันลองมาอย่างปีทางการซ้อมนั่นคือการดอกลุยมาจำนายตกคละถ้าดอกตกมุนคละถ้าจำซอจำซ้อมก็เลยมาลงกองเมนวิ่งถัดตาซ้อมนั่งมีนในทำแบบได้ลงโยธาแบบสมใจการเปิดยมในสันซ้อมเชิญตามโกลแล้วบ่งแต่ยมกระทาซ้อมก็มีในทายืนเนื้อซอลปีจำนายบ่าจะมาทายืนโรบานปนะยังจำนายปนะให้ยังซ้อมไม่ได้ซ้อมติดนี่คือซ้อมเฉินกันซ้อมในปัตตาบ่ยังชาวบ้านซ้อมเฉินยังเชียร์ผังหอยบ้านเฉินตึ้ให้จำนายติดฉันซ้อมยังเฉินอ๋อมาปัตตาก็เลยท่าซอลปีจำนายบ้านยังซ้อมมินในท่าบัสันเชียร์ประคายบางมายังใจเตลโหดมุนบางประคายทำไมนซอลปนะบ้านยังดอนซ้อมหรือก็ยังถือแผงการมุนให้ท่ามาคายนั่งยังใจหรือก็คอโกโคงโอហើយយើងដកសំហើយឬក៏យ៉ាងម៉េចទូទៅបងការសន្សំគឺដូចយើងនិយាយគ្នាអញ្ចឹងគឺវាសល់ពីការចំណាយបាទអញ្ចឹងជាទូទៅយើងមានចំណូលប្រចាំខែអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងគួរតែណែនាំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់គឺយើងត្រូវមានក្រមការសន្សំត្រឹមត្រូវក្រមការចំណាយត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងយើងទទួលស្គាល់ថាពេលខ្លះយើងនឹងអាចមានចំណាយលើសតាមខែប៉ុន្តែការក្រងចំណាយនឹងបានល្អធ្វើឲ្យយើងរៀបចំហើយតែមធុផ្ទាល់ខ្លួនយើងបានកាន់ល្អអញ្ចឹងណាបងបាទអញ្ចឹងនឹងសំយើងវាតាមការរំពឹងទុកហ្នឹងហើយបងសំតាមការរំពឹងហ្នឹងហើយបងយ៉ាងណាក៏យើងមានន័យថាគឺយើងមានផែនការមុនដែរហ្នឹងហើយបងមានផែនការមុនហ្នឹងហើយបងបាទអរគុណច្រើនអ្វីខ្លះដែលលោកបានសន្សំកន្លងមកសន្សំតថវិកាអញ្ចឹងទេឬក៏អាចថាមានសំអីផ្សេងដែរទេហ្នឹងហើយបងខ្ញុំចេះជួទូទៅខ្ញុំសន្សំរបស់ខ្ញុំវាសាមញ្ញគឺខ្ញុំព្យាយាមយើងបើសាជាអ្នករស់ជីវអាជីវកម្មណាយើងសន្សំតាមការចំណូលចំណាយរបស់ក្រុមហ៊ុនរបស់ពួកខ្ញុំបាទហើយពេលខ្លះយើងព្យាយាមទិញអីវ៉ាន់ប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃរបស់ក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងជាគេហៅទ្រព្យសកម្មឬទ្រព្យអសកម្មរបស់ក្រុមហ៊ុនយើងមានកុំព្យូទ័រមានតុកមានអីច្រើនអញ្ចឹងណាហ្នឹងយើងគេថាយើងអាចបើយើងលក់វិញក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃហើយសម្រាប់ផ្ទាល់ខ្លួនអញ្ចឹងពេលខ្លះយើងរកបានច្រើនរកបានតិចយើងគួរតែមានក្រុមការចំណាយដូចបងមិនសិនអញ្ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំបងផ្ទះមានផ្ទះយើងសំបានការបងលុះផ្ទះបាទហើយពេលខ្លះយើងវាវិញយកទៅលើវិញយកទៅលើអាជីវកម្មផ្សេងគឺថោថាខ្ញុំមានឥឡូវខ្ញុំមានជួលអគារខ្លួនឯងខ្ញុំមានអគារខ្លួនឯងខ្ញុំជួលអញ្ចឹងខ្ញុំវិញយកទៅលើវាហើយយើងសំវាចំណូលមកវិញអញ្ចឹងណាបងអញ្ចឹងអាជីវកម្មផងជួអហ្វិសផងហើយយើងបងលួសផ្ទះផងជាងសំបែបហ្នឹងអូបាទទូនិយាយជារួមទូបីអធវិការហ្នឹងវាមិនមែនថាយើងយកជាកញ្ចប់ទៅដាក់នៅក្នុងធនាគារឬក៏ទុកកន្លែងណាមួយក៏ប៉ុន្តែអធវិការដែលយើងបានចំណេញពីអាជីវកម្មឬក៏ប្រាក់ចំណូលផងយើងយើងយកទៅវិនិយោគបន្ថែមដើម្បីវាកើនប្រាក់ចំណូលហ្នឹងក៏ជាផ្នែកមួយហើយជាការសំទ្រពផងយើងដែរសំលុយផងយើងដែរអូអញ្ចឹងមានថាខ្ញុំតបីហ៎បងគេមានច្រើនតែយើង3ហ្មងទៅគឺយើងសំតាមចំណូលរបស់ជីវកម្មយើងយើងសល់យើងព្យាយាមរកចំណូលហើយយើងចំណាយតិចបាទហើយទី2មួយទៀតគឺយើងរកតាម
bởi thà dương ắt ai miễn sản phẩm tinh tế mùi bán dương xong tam ca bằng lúa tè chương chẳng ná tích chở chứ nó sao tè này là cột bà là ngày hai thì bây cứ dương vịt dột từ lâu bị sai xem xem ở dương châu sạch chẳng hết á hay nhung cách thà nhung miên ở phi đá dương nhung thở ở phi tới hay nhung chua lại kì mình bà chứ nhung miên chua lại khuôn ái nhé chua lại khuôn ái chua lại kì bà chua chua lại khuôn ái phóng chua lại chứ nhung miên là chìm cam xây tiết ở bóng ai cách thà dương ai vịt dột bán hay dương dình lệnh và ta dương cách thà thời sau bắt tập hiệp thà chìm cam nâng bia anh đẹp hay khắp bố được tiệp chẳng hết á bóng bà con chan bạn đấy cứ chỉ tụm lọp này cả sản xong cứ tam địa cả tinh xong phía rẽ là bỏ sản xong tam địa cả bỏ tụm lụt tiền hay chỉ đám hay bao màn xem cái mà tiền nó bị khai chỉ bỏ giờ mình thì bạn lui mà đông nên nâng à nâng ngày bỏ ngày chân phụ ấy đã xa trẻ bỏ dương cất tha về khá dương rô ban tràn hay bỏ dương khơi lui tràn dương trai vậy chân cầm ao tha ở dương trai cho đó dương mình thử phê bon ấy kha và ra chân tích chớn bà dương tích chớn cứ dương sờ là ngày bỏ đại đại cầm nọ đấy luôn này cứ trai giờ bóng pin cho tạm cái gì ngày bỏ ta họ ta hiện ở bon lui đã cái đó đấy ngày bỏ dương cái đồng viết viết tới chi sum viết tới dương tha vậy dương đặt tươn dương bảy trăm ngày tha dương trai ca chầm nải miên krong bà bên chỗ này mình chrome trầm trừ bà dương roban dương chai gì nhỉ nhảy ắt chrome việt cao đi chương dương chrome cái dương mình chrome chấm này bị chạm khuôn chrome chấm này sản phẩm anh cốt hay là chrome chấm này sản phẩm pin yộc bà sự riêng từ nâng ca sản phẩm tạm biệt cá tinh từ nia rập rong đấy vừa cá tinh từ nia rập rong có mình này thay chỉ ca à thay chỉ ca sản phẩm đất ta mình này thà cứ thời trẻ lẽ cứ thời tập bật bật cọt nâng cao thiên ra để chọn đại các bạn chọn ớt các bạn ớt cả bất nhôm có miếng đấy phong thì đẹp rồi nhưng mà thời này nhôm ai phải bàn chẳng hết á bà chùa dương chia riêng cột crong hành để pay với dương này cột dương cái khác dương ớt trong chùm nái chân chân ở thì đẹp rồi vì chùa dương mỗi cứ ca vi hành để pay là cột như ngày dương cột tình chẳng hạn bà sân chi dương miền son đẹp tôn tân năng sọc hiệp hoàn dương rồi có ăn đói chạy đòn nà muối, bờ tân nhiệt đập rong miên miên chèn nó phèn miếng miên tăng pì à cả tân nhiệt đập rong phải sập phì phải xong phải đẹp para para cái đôi chim miên tân nhiệt đập rong đây, là ngay bông, hay local men là miên tân nhiệt đập rong, nhóm miên ở dụ chữ vớt hai mũi sập phì, bà, sập phì tây dương phía dương về giờ mình sẽ tôn ở Maharik hai mũi thà mũi cường khăn ông ấy chẳng là bông, cho những cách tha ăn ứng vía chậm nải chèn bà chẳng ngờ chưa bị chở những cái tàn đầm chở này bà các bất tử tình tình yêu rập rộn ở nắng tam khi mà đang men tại những bằng lui cái để chỉ mình bằng lại phải chứ phải đang nộp để dùng miền bảy hát cái bằng lui ở dương mình chẳng nâng ngày bỏ được hay bớt sang dương ở miền bảy hát tết đò về liền muối lui nước mà bỏ dương bình đài nâng ngày bỏ được ngày nâng chứ để xong đài bà còn ta dương ao lui từ cái chai chai bà này chứ nếu bà dương về khơi máu dương chia dương cắt bằng thoi hà đi pay là nạc cốt bà nâng ngày bà giờ ông lệ món cứ reduce the risk future risk bà ở con chan này cứ dương chia chai trong pì càn xóm rụp biệt sần xóm hay mấy cứ đau từ lừa gương cục cường chum đầu chum nai thạo vika đảm bảo về miền bắc sắp tập hiệp từ ngày nào cột phần dương ở miền tinh sầm rẽ vận tải cai bị nâng cao xóm khe bị bắt đầu từ lơ thạo về ca bắt đầu từ lơ ca tinh sầm rẽ lúc miền xóm ấy xây tiệt đấy bởi nhôm ấy nhôm cật chẳng bỏ vận tải bê khai nhôm xóm xóm bê khai nhôm cật tại bê là bê về lìa bà bê nào bê lìa xóm xóm bê về lìa bà nhôm bỏ chứ bê nào đôi dương này dễ bê về lìa cứ gì miệt rã bỏ chứ như chầm ngày bê về lìa ở mình bị giàu tới là dân ai rồi chùm nổ hay nâng chùm này trầm trời tới bà này chẳng hết đâu bà ở con chan Beverly chỉ mới trả lo mình tên cái lịch mà local man với nhà môn nít bàn lực láng ông phí càng xong tất đo Beverly và Beverly chỉ mới trả mình này bà xin dừng trả Beverly bàn trầm trời bàn lõ có mình này thay dừng xong trả đà xong bây giờ cái pin năng miền xây tiệt đó chỉ xong mất phẹn xong tầm nẹt tầm nô lo thằng mày chỉ một cam mấy tầm mốc vì vì phẹn còn đó là năng cái pin hay là anh phải thổ bông người ta ở bảo bộ như mẹ bây giờ chỉ cam cứ như là xong chờ xong tầng thì mỗi cứ mua dưỡng cứ như là ao miền bảy nhà há người ta ở nhà thay như đây là lõ như đây thừa lõ chứ không phải chỉ bắt cái miền bảy nhà há thì pin cứ tầm nẹt tầm nô mùi cổ xa bộ mẹ bật phẹ chẳng mỗi tiết
chia chia cam món cứ miên đại cù lỏ bà chân dương chia diêm xong đại cù để thực cam một dương lỏ dương chụp cái bàn chờn chân ở đi bọn nâng chân cứ đại cù nó pe để dương thực cam một cái chờn xong bàn chờn chân nó pe để dương thực cam một cốt cốt ai đi cho thay ở dương người ta dương từ tu ban từ lại mũi đại từ tu giúp bán hay thù hay một tiết dương miên krong ca chầm này mới cốt trầm từ người ta cốt ọt màu thời ca vô dương plei mê thôi bánh hào rải một số giấc lang một trăm khai dương ai bây giờ pe nó ca bong ai cốt bàn tiệt chẳng hạn là bong chân sần xong đại cù chìm cam sầm khám chỉ một nâng bật phe đây là chúng mình luôn đây ở xóm một phe tâm một phe nên cột đã chui bàn chẳng hạn á hay chui cột vinh chẳng hạn và đây và hay biên phe lá dương xóm ở tâm đẹp thần ông xây xây tiết ở những cái thành xóm bàn chẳng hạn là bọn hay khéo bị nâng dương sợ ở xóm chúng đẹp đần và phe lá đây nhôm chân nhôm ọt cật thà hiện vì nơi bình đẳng ở dương xây dương tại sao nhôm đã tôn được sai chỉ một technology sai ở đi thò chở nè chân ba chập bón dương thời tận xong chụp đẹp đơn roi ngay một đồng bây dương ai thưa ca tại một bàn ngắn là một hay mà sao chiêu chở hay mưa mưa ở mây hiển kha khi bắt đầu chập bón kha sẽ đập cây kha chẳng ngắn là một là ngày hay xong mùa tiết bánh cứ dương ai cái thân kéo bị hai thổ cứ ở xong bắt bị sao chân riết dương riết tay bắt bị sao dương thời trẻ đôi khi bắt bị sao dương can để lõ dư thua dương đăng thà nâng chậm nổi chậm nãy dương mình cua chờ nó bình nâng càng ngày bao dương bạn bình nà chẳng là bông bà ở con trai bà anh chị cá xong xong lơ pì thạm với cá lơ pì lùi cả bà lấy bao dương cái lệ mà rừng lùi cả bạc cả mình lục cùng men tâm loạp xong xong tới tăng bị đà máu xong xong chẳng bạch đà nơi bỏ cá bất bờ nhôm bỏ từ cá bị mốn á môn thanh môn môn là dụ sam sập chứ sao chuẩn nó không mấy nhưng cái tháp ở bậc quan trên đại nhôm không mấy nhôm thợ xong cắt ở dụ chỉ không mấy đấy cái này chẳng ở nhôm cái đại trai đấy cái này ở dụ chôn nơi bấy nhá bọn dương trai chờ đấy cái này chẳng nó dương tôi mà chuẩn nó nơi hiển nó dương phân lừa ba mẹ dương một bài dương còn thò mày chẳng đâu bây dương chọc plei món dương bàn càng nghe plei món đó chân ở dương à mà chín năm chín năm thì bốn chai chờ này bọn bảo vệ khai mất chai cái tí ở một cái nào ở đây sau đấy thì phần đây và to bị nặng máu dương thưa ca tới dương chập đau cả tháng dương cua thì miền ấy là thời điểm này bộ dương miền khơi điểm này thì dương chai lược khai bà dương là hồ đó bị khai dương khoa đó trong khai tiệt chân ở dương cả tháng dương dương chập đau bị thưa ca nó chập đau và thổi ca điểm này bà thổi ca điểm này dương cả tháng dương ai sau khai những cái nào bông bà hay và to mà tiết và tổ mau tiết đọc bài bài chập bòn món cứ dương riêng chai món để xa dương như thế thời chìm cám bởi dương ọt chai trầm trơ tế cứ ở chìm cám dương ai chụp bạc bò bài nhà hà bởi vì khá dương ai đừng ở nhà cốt ấy dương miên krong trầm trơ bàn tay ở đủ thọ thang bị say covid tôi mà chụp là bị covid bàn chống với ai bởi dương ọt miên ở càn xóm rồi có ấy tục được không thì kia rồi có sẽ không ai tiếp ai chụp bài nhà hà để dương thực cả lôi pliem pliem mất nào chống dương mây riêng mỗi cái dương pi dụng chôn là dương chai chởn hay chai là dương ọt bàn krong là họ đó dương nè rồi chỉ mà cha chi cam mới là dương minh krong chai thầm thử một vài thầm thử hay bị khai dương chai cái bàn tay dương chai trong cổ đầu bà chai trong cổ đầu là ngay bà ở con cha chẳng ca phát đồ với có chip này mùi đất phơ ở cả cất bị cha na từ lửa cả sắm mình cả phải phù đài mình muốn cả nước mình phải bài bài trong từng kế mình sợ bạn chắc cất được không bạn bạn phải khai phía với nó cứ chai cái tích ói không ta lấy dương ở dân hiệp ban trần dân hiệp pika thì bỏ bị sao bà bỏ bị sao đừng có con cha bà ổn ổn dụ vậy để cặp phụng sẽ đáp hai chữ kịch chẳng đại không nhóm lấy nước chai ở sau đấy và thật bạn khai sau ngay sau ngay đấy đúng không chai sau ngay bà thường mấy đồng bị cái mọi chai sau ngay hay chập hai chữ pê nắng lúc comment miên được chia nẹt chung bình luôn được cọp cũng đại ban ốp rum này non đẹp thế thà ô cù tài trai là việc đi xong mày được cọ một miền nẹt bắt đầu bò lấy thế ban gì dương kia ta tam tầm nào mong chỉ tu tới ở nẹt để bắt đầu bò dương môn kê món cứ vùng đại vậy thà cùng trai pê xong khá từ chẳng có nào không phần trái toàn dương châu thơ ca từ vùng mà sang pi chân ám mong dương đại miền lôi hồ bán dương mình trai nhớ là ngày chẳng phần trái ở bị sầm đầy bao cốt vì thử nơi chân nằm dương chập đám khoa khát được chậm này vừa bên na thôi bên na dương thức cá dương ngọt ai bưng lư thập cá của xa thì đây
chúng chạy dừng hồ ba phần ná việc hai phần ná dừng chạy phần này chẳng bà. Bông chứ như chập đam vô tha thời tầm xong nên ngày một hai bên lá dừng miền trung trong tây nhiều bạn ấy trong từ một tiết dừng thời cam miền lôi một cái shop đồng mới tình chẳng là bông bà. Hay kéo pi bụng đá nhóm nhóm miền bên lá riêng cho bông crew có tập hẹp khá chẳng tư ô cầm chai bê chứ chẳng tư khi những chai chờn chẳng là bông bà. Bà chạy bón có dưỡng chai đó ta dưỡng chai mình cầm nọt bà. Bà. Chúng chung xin nụ bắt to từ lúc cổ mến bà thật ta lúc dù thật ca bằng ca tùm lọp này càng xong không niềm chỉ dụ vầy tụ bầy bắt to không lâu cả đấy rồi có ca dù khơn chỉ tu từ cái đấy kết tha không niềm chỉ dụ vầy bà xanh chỉ bằng ca nó tùm lọp xong bia chỉ rương bà tại thế cho bảo nhóm nhóm đa tua tỷ đa tua tới dục chôn bạch chập bón hay năng đa tua trên nẹp đòi chập bón chẳng nhóm tua squat tha dục chôn bạch chập bón quạt miền sầm biệt chờn để lời ca chậm nái đôi chân ngón nhóm đá tay lời hiện trai chờn còn khơi từ phía tha viên mình trên có thể xong đẹp nhóm chờn nữa nè mong lo lo nữa mà, pin một mà pin một một chẳng nhóm tua squat tha pê khá ở bên đây thành công quạt thuở quạt sầm biệt môi năng ca chậm nái hay ở vậy để chân bắt đầu chập bón quạt quạt chia diêm dân vô là quạt nông vây bên chụp nãy bàn tay bờ tha vô lỗ ai quạt start chập đầm cất tha tá chụp nãy ná đây quạt ai cất tha chụp nãy để xong rôm là lỗ phở ban chu rồi co nạc cốt với phở ban chởn chởn đo người chẳng hết nào bông chụp nãy khác nhưng cất tha dân chọn chai sầm rập lifestyle thôn sầm máy coi dân ọt ọt dân con trâu đấy bàn tay quạt ở dân chụp nãy miên miên nọt tam khai chẳng hết nào bông nên ngày bàn tay bờ nhung đa tua chia mẹ mối tiếp là đòi cho bò vĩnh cứ dương trong đòi cho bò cọt ai cọt chia riêng ở vô đăng pika chậm nái ai hiện càng ổ nhưng cái tham miền platform rồi có miền là block chờ này cọt chập đam đòi cho bò từ lơ ca điệp chom chậm nổi chậm nái bị chạm khlu này chậm nám khổ xa rồi có tổ khlu ai chẳng hạn chẳng ai vô đăng tới biệt là ai mít ca nắng ai chui dương là ca cất từ lơ ca chậm nái các đại biểu sầm khán hay chậm nãy khá đại thang dân cách tha mình sầm khăn hay chậm nãy khá ai việt thử tật tính hay chậm nãy khá cách tha dân anh tinh khỏi bàn chẳng hạn không tại vì tôi tới dân ở vậy dùng ai bao giờ bỏ bán cứ ở bởi thang dân tinh chăm chất chóng á vi chả ơn bọn sẽ dân chọn bàn mà ta bởi dân cách tha chậm nãy những thử sầm khăn thử tinh sầm đập caro nơi bị chăm ngáy anh dân tinh từ chẳng hạn á nên ngày bọn vừa nắng bắt đầu bò mình chẳng hạn bà bà hay dương chia dương cách từ lưu ở vậy để dân cái thai dân ai xong bàn chẳng hạn bọn xong tầng chậm đại đăng pê bờ lý hay nâng thải cá hay đại dương nâng cách môi tiết cứ bà thai dân trai chán dương rồi bàn chán bạn đang rồi đang ngày bọn chân cái mày là dương rồi bàn tách được có không có bài dương mình tách dương trai chán đang ngày bọn đang mình đây dương ở bàn xong đang ngày dương những phía dương đó bật hai dương nhẹ chìm này chán để dương cái thay dương miền chìm nón nó cắt tinh nhiều bàn chớn được cái dương cái thay dương miền crown cái chìm này chớn dương dương không phẫn cái rồi thực ca rồi chìm nổ để dương cái thay dương ai châu chìm nổ nâng ai không chìm này qua dương bàn hay dương sau bàn giống đó bật đá chia dương chỉ riêng một phốt cứ riêng tục chấm xong khá cả mọi thứ chai phốt phốt đang ở vô mong chẳng gọt cao đây mong bỏ nát cốt dương gọt đăng tha vì mọi chẳng á nè ngày thành phiếp dương prai pro tam tam chân nằm vậy đó đôi chân nằm khỏi những cò vía của bạn chờ này những đồ này chúng ta mình tam chân mới tam tam mà tết đừng bảo tam mà tết tiệt ngày mong tam mà tết tam khai nâng lời khai nắng đợt đợt bồn rồi đợt cài chờ nữa bà bông chạy cho ra chứng mình đấy cho bông còn ha nhưng ai còn cần tới ở chụp chốn quạt bắt chụp bón quạt cài cài chớn vận tải ha có bị mau tới chụp mùi nâng ở sầm biệt mùi quạt này chẳng là bông chẳng chụp bò vì riêng chụp bón cứ nhưng cần tới ha nhưng chọn chạy thoải mái nhưng chạy tới hay nhưng công chia riêng rong sầm biệt nơi trung bình kiên bì chẳng là nhưng ở bi hu dù á nhưng chơi chơi ấy từ lọp ấy nhưng tới nhìn đằng tới bà chẳng mình đi thà ở vậy để dương chậm nái cùng kịch tam chậm nòng chẳng ấy bà chậm nái cùng kịch tam chậm nòng và sẵn chia dương chọn ấy dương trai và nắng thì à thà chọn nắng viêm sao dịch mười ca trăm ba trăm mấy đấy ngày bốn và chẳng to tại dương trai miền plain kịch thà nông bị trăm ba chót tra bàn dùng vài nhót để ót được thế chậm dương kịch chậm nái lười vì ngày bốn ấy mua tiết bật ha khai nâng dương cái thay chân tròn tinh phí
hay để mình hay dân tinh mùi hay dân ô cái khai khỏi chứ mình ai ô pi lìa ban mà khai tiền đang cài trong này chẳng là bông cũng chia riêng trong này không bê tầm mũi cho đám chờ thôi dân tụp ở miền lùi thì sợ không luôn chẳng là tích có kịch ha để con tự tin là đã khóc niềm mà khai đào một khai chồng khai tinh hả ấy á rồi bạn tiếp xa nhất ấy bà này một nâng mình cứ thế nào vậy cô thân ạ cứ ta bị ở miền ấy không bên hạ miền ở vậy là tụt nên không chấm nải xế nhá dương đăng là cốt mấy tê dương đăng là chấm bay là sai khen sai miền đăng ấy dương đăng đài dương nó về thì dương thời ca lùi cả đâm bay đó sai bánh hát cứ ở miền đăng ngày bóng chấm dương đo giờ bỏ tiết ha ở giúp trốn quật còn cả thay vì còn nơi không mấy phần đài bộ quật khăn như bộ dương dương sẽ không thay bộ quật rô bàn trán chơi trong bộ dương bàn tay còn sỏi bàn trán bóng là có tới dương đường miền chấm nải chờ nhưng mà đo giờ bỏ bộ quật chấm là bóng chừng đọc cho nam tiệt ấy còn đăng cái thay còn thay trái ấy là phần đấy còn cô tập chia diếm đăng một tam ở popon ở ep tam ở content bài chụp bon đi còn miên ở chụp bị chôn này có ảnh đòi chụp bon bàn chơi chơi ba mạ dương ấy có bán này bóng pol như có bán này chẳng hạn chứ tôi có tập về khác dương sẽ đạp cột rồi ngay có thôi nhưng mà thấy như sẽ đạp cột thứ tư sẽ đạp mà ba nghe còn gì đại mà này ba cặp tới cùng nó mà quát được về để đo chữ bò rồi cồn hay cồn đặt toàn miền cả cài prai còn gì tiếc này ba gì tiếc này cột sẽ long cắt mồn ba bong pol nhà cha tôm được gặp ba mấy sẽ long cắt mồn tại còn vô cần thạch ba chữ bò này bong bà chúng ta bảo vệ là dân ai vô mắt người ta chiêu chi chim xòm bà xòm là chúng này đăng tầng pe bự lý hai chữ muốn thay bị ca chẳng hạn bà chứ ngày nào cốt duyên là ai prau vô bàn bà ở con chan bà chơi nhiều pi tùm loạn này ca xòm xòm pi lục của mình lực lang mình ta chập ram phơi ca tập bốn bè phơi cào kê mình chẳng ấy ngày bọc bà phơi cào kê bè khai mới dương trai xong là thà ở bỏ hai ba chữ pi năm nữa มันก็บอกว่าชั้นนำตัวบ่งวิธีชั้นนำต้องใจอ้อยบ่งปัจจัยประตอมาคือจับดาวกายตุ่มล้อปีกาจายจราม้าเมียนกุมนิดสันซ้อมหนึ่งดับแพงกาตะเลกาจำนายสมนู้จังจุ่มเรียบจูนใช่ไหมลูกลูกคุณแม่อาจุ่มเรียบตะปริมตะปิงถัดตาไว้ดาวนอมอ่อยลูกบานคลายแต่จีบประเทียนกรมพนแต่ลูกหลึกหลังมันเมียนอากีมีนไอคลุนไอพองมีนาเกียนจูเลยเกยพองจูเลยคลุนไอพองมีนบานต้องพัฒนาบานสบายมาวิ่งคลาดประทายมีนั้งตาวีจีอัติปุลในกาจับดาวมีนตุ่มรอบซ้อมจังหรือก็อย่างไม่ตุ่มตุ่มสกอร์จมแบบนี้ได้หรือก็เอาไว้แต่บานมาคือบานดอยเปรย์สนามเอาได้บอกข้างย่อมโยนเย็นเปรย์สนามไงบ่าคือย่อมก็มวยโคซ่าก็มันยิงเนี่ยมีนในนั้นได้จังนะบ่าปีกัวซาได้ยังมาชมสามังแนวนึงปิ้งยังดังจำนายเฉินปัจจัยสำคัญยงจงบ้านคือตัวบ่งยงมีโครงการทำถือขณะโครงการยังมีบทบาทตามกระแสจังนะบ่งจังยงจับปีจับมาจะไหลมั้งยงจับแชมป์น่าได้ปีปอนดับปีบ่งดังไงจังยังมีกลุ่มโครงการคนไอ้อยู่จังหวัดท่านยังจองโรซี่หมอบ่งให้ยังจองจังตัวยังได้สร้างกลุ่มโครงการนั้นยังยังถ้วยยังพี่ยิมตะบกดำใบซ้อมลุยโดนลุยตะหัวซีคนไหนอย่างนั้นนะบ่งเปียกล้าโรซีเปียกล้ายิงมันก็ท่าอัดเถิดกาดำต้นเฉินในปันใต้ยิงเถิดกาขลังนั่นไงบ่งยิงเทียมชัดท่าบ่อยยิงอันซ้อมได้ยิงกระทานยีลุยคาหัวซีเขายิงกระทานบานเลยนะฮะติดเชียงยิงใจวิชาวอย่างนั้นนะจะกล่าวซีกี่จะกล่าววิญโยกเบียร์ไอเข้าหิไอเถิดนั่นไงให้มวยเตี้ยวิ่งคือปะดาวตะเลยนี่อันยังท่าอินเคลย์มองคือบทพิสูจน์ได้ยังจูบปู่อาชีการปัจจุบันนั้นคือจำติดปีจึงยังจูบปัญหาอาชีการที่มวยมองคือไปใส่หิ่งไฟนานหนึ่งหมดจึงบทพิสูจน์ครอบราชีป่ะครอบจูบปัญหาหึงลุยหนึ่งหมดนั่นไงบ่งจึงอาชีการที่มวยคือยังจูบปัญหาหึงลุยหนึ่งหมดจึงยังมันไอจูบตีได้บทพิสูจน์ย้อมมวยคือยังเหยียบต้นจำหน่ายทำถือนั่นไงป่ะจึงแต่สายยังบทพิสูจน์จูบคลาไอคลาตั้งยังพิเศษเมาอาทิตย์ปีนี่คือยังดังทางจำหน่ายน่าได้สำคัญจำนายตัวครูนั้นสำคัญจำนายนายยังกระทายังไอพัดชาวบ้านนึงอยากไปตะโบงอย่างนั้นนะบ่งบ่าบ่งให้ยังกระทำเป็นอาชีพกรรมตะโบงที่มุ่งจะไปเหมือนทางประชาชนก็จะกล้าเห็นบอกไปสาวให้ยังก่อนปังตัวได้ท่าก็อดอดไอจับจำนายยังดังใช้ยังทำไมแช่หม่องยังสตาร์เกย์อดไอยังสตาร์เกย์เหมือนเนี้ยปีเนี้ยใบเนี้ยดอกเนี้ยอดสมายยังโจ
chụp luôn khuôn ảnh mà đòn chẳng không chẳng ở dân luôn tới những đăng tha ồ ok bê khá dân dân thử tục từ lưu cash flow như bạp nà bà ở dân thử chụm này bạp nà chẳng không chẳng nhóm riêng bị chớn cứ bỏ bị sao bà bỏ bị sao ca chụm này đúng không bà chẳng là lấy hướng bà nhà ha chụm này phải năn môi ấy tầng cổng hôn đồng personal khuôn ảnh tòa khuôn cứ dân ở ai mình bà nhà bà thỏa nà bê khá cứ dân ở mình krong đúng không bà tại krong nhưng cái thật krong ở krong cứ chịu cả chịu cả và tham dương chấm nai vậy nó ta chịu cả mỗi lần bây giờ ai chấm nổ ngay khỏi ui thà thà bây giờ mình chấm nai thì lơ ca thừa kia được cái chua kia hai đại dương ai bên ai chua bình bạc chẳng có bông chứ chấm nai mỗi lần tham vi thôm từ bốn bàn tay vi đang ai miên chấm nổ một mình bà chia bờ ông lấy là passive income bà bờ khai ngân tham chấm nổ để ở sơ ca prăng có bông bà nâng ngay bà nâng tu bây giờ ở bằng vì bậc đó giúp đảm bay bức tranh cầm lăng rồi có phơi đầm ná có dương nơi tại tụ ban chấm đầu đang đà nâng ngay bỏ bà đã xa cứ dương miền kia sẹo dương chùa đang bà bỏ bà ở cung tràn mình sẽ tôn từ vậy là lục lực là tha bạn sẽ đáp lưu kinh giấy á mình tự sợi người ta bạn sẽ đáp kinh giấy mà rồi đón mình mà bạn khơi mà đòn nâng ngay bỏ đang chuột một đó bị bạn khơi mà rồi đón mình mà đang bạn ta bạn tiếp mà đòn nâng mà đấy nâng phụ điện nâng ngay bỏ chứ bạn nhưng hiện bị bỏ phía sau tới bông bỏ phía sau nhưng bạn đấy bỏ phía sau nhưng bỏ hiện nhưng bạn đấy bỏ cột để xa bà chế bón nâng ở chân nón bộ nhóm nhóm hay nâng chân nón khỏi khỏi cột hiện miền chăn tẹo bôi nâng ca bên tham trai trai bảo sao khuôn ấy nhé là người sau bây lấy những trai trai bảo sao khuôn ấy này chẳng cao bao nhiêu mọi đằng này và tay lấy những cái thang khỏi khỏi dùng chân khỏi khỏi cất đằng thang sẽ đạp bảo sao cái những ai tụ bảo sao khác cả mọi thay vì bơi sọt vô món đằng ấy sọt món á chân người dùng đằng khác tới dùng chụp khác tới bây giờ chụp ở nhà thùng chẳng có một bà hay dùng cua chập đá bây giờ vậy để tụi công lộp luôn thùng thùng á nè nên ngày giờ về ở ai dương ở ai sau nhiều dạp bên bằng ngày cái dương ở ai dạp ấm biên rồi dạp bên bằng ngày đấy bây giờ ca không prăng hay đang can xong pe với lia xong với cả hai đang xong chừng nào đừng dạp pe clay lớn đang xì sang cái sản phẩm của dương thôi luôn bà sân chi pe này dương mình toàn miên là tập hiệp xong lui chán bà sân dương xong pe với lia bán xong chừng nào đang bán từ thay giờ nào cột mình dù thế thì dương đang ai miên lui xong nâng ngay bọc bà anh nâng vì quan tro khi nhà tôi bình tâm áo bà bắt đầu vào bây giờ khi nhà tôi bình tâm áo bà lúc nãy bà dương sau pe là clay đá lời ní khi sum chun sum nu trong cái từ lục comment thắt tá phở mắt đồng bày dương ai cướp cường hay anh vật thổi miền bắc sắt tập hiệp phát sâm rạp tiếng khuôn ái tiếng cù sa tiếng thông tin cả xong rồi có cả chặt chay như pe bắt chấp bòn này nên ngày bỏng chứng ở trong khối ở giữa bò nhóm để sang nhóm thợ lọc chuột con ấy mà nè chứng đôi bọ bị môn sầm lúa từ bò với dây can là xong nhé các bạn chứng hàng clay món cứ tim muối cứ dương miên krong chầm nải trầm trừ hay dương chấp tục tha chầm nải mùi nát để dương cái tha sầm khăn trầm bạch bảy trăm ngáy bảy trăm khái bảy trăm mà nè cột bây dương cầm nọt với trầm trừ với thua dương đăng tha tá dương thử hộ chùm nổ mãn dương thử chai mãn hay dương thử sol mãn anh dương chỉ tu lệch việc là dương phở biết tu lệch mong sủa chiên nhưng mà cầm nọ chỉ tu lệch cả lọ đây chẳng càng nghe khác cái dương thử ca và tu lệch mong phở cột đài mong chẳng dương điệp cho mày sủa bùa tới hay dương thử dô tha khuôn ai thì dương trong bàn ấy công tự tu xâm biết bị bà giả cả hẳn khéo nâng ngay mong chẳng anh bảo bị sao nhóm ở nhóm anh chui xe bán hay tì bay một tiết cư ở vậy cả đời dân chúc cứ chỉ cả từ tua dọc bàn từng thải bạc ca từng bắp phía sau từng bê bê lìa chẳng dưng bộ mộ bàn phần ná dưng bộ mộ phần nâng thích bà nâng ngay bọn hay xâm lập nhóm bị chờn tập bắn nâng bọn hạ con ồ bà cặp bắt tới thả nông bạc chọc xin nua bàn tay xa nên miền bê lên tích tiết mình chẳng lấy bà chẳng lấy xong bà thèm đi chứ đây mùi tiết mình dân cơ lệ từ dụ vầy xâm mây bạch bón cái thả nẹ khá tầm à lấy dân dây đó thành miền càng nghe cho bà rồi còn nè bị miền càng nghe lúc lực từ chặt thà cua chặt ra miền tầm lõm xóm pi tội tài tử mình chẳng ấy nâng ngày một bà
chăng bà sân chia à lâu mà thà nè nơi cái phòng riêng được gọi là còn đang tìm khuôn miền về miền càng nghe là về nam quê rồi còn nè khác cái phòng riêng chỉ liệt về rồi càng nghe thợ ban prạ bà đá ấy bà đôi khi thà ta quạt cua chập đam sầm sầm nó quạt cua lây lộc giang mấy bà sân chia quạt nơi miền prạ chìm nâu tiệm chẳng phố mấy nhưng mà lỡ thà xong tăng về liệt tiệt và thay tiệt đồng bay ở miền là cả miền tận xong ngày cao tận tay à prạ chìm phố mốc cua tại sân xong đại được ở đây bọn trẻ ở dương chập tục ở khay món á cứ ở bên khá dương chìm nổ dương bên hai dương dương mình thu thía vậy chẳng á cho nhưng vô thay dương mình thu thía ở ở bây giờ ai vô bán cứ dương xong bán tích có biết khách chờ làm dương này chẳng á bọn đôi chỗ bôn chẳng á bọn mình có than nè cột đó sư thu thía chỗ bôn bần ní tụt tay bôn nọt mà nè đại cột chỗ thôn mề chẳng á dương miền bần ná dương thừa bần nè chẳng dương rô ban tích túi dương chìm lại chớn và tại dương sọt khạc chẳng hạn bông chẳng dương ở vậy dương ai chỉ ban chỉ dương ban cứ dương to su nhưng chỉ vật tức hay dương ai hồ ban mình thèm thiệt ót hơi dương ót bụng càng nghe tức hay trong thời gian phiệp nâng chậm nại bao dương cô chậm nại bùi nát á đại diệp bịch bật thôi ban bật thôi chẳng hạn bông và tại đây nhung đòi giờ bao vì muốn chẳng cứ dương xong mình có thành xong đi bị chờ đợi này phần đấy bởi dương cất chỉ phải chăm ngay cứ phải chăm khái phần nâng sản phẩm dương bị chờ này chẳng hạn những cái sao phần nâng này và chúng cùng hiệp thiệp thay dương xong bình năng buổi kia năng dương tiệp chân kỳ dương việc thiệp khuôn ai bên thay phía rồi này chùm nổ chùm này dương bình năng bà dương cái phía rồi bình năng hay bàn phở ọt bàn phở ọt thấy dương chặt tôi bên thay chùm nổ chùm này dương xong năng dương vô phở ấy bà dương chặt tôi cô đa dương sến bà dương thay dương xong mày tôi tới bà dương bên cô đa xong rạp xong tế cứ dương priu priu vô mộng tự vô mộng chứng bà dương bên cô đa thay ô nhùm xong năng tịch mến tay dương xong trong tình tổ xong tình cộng tờ hiện là sống khá nữa chẳng tích hơn ở dân bàn thoải nạp bê bởi dân bia clay đi còn lươn chẳng hạn này hay dân bê dân xong chụm nãy xe nhà dân phật kéo phải chăm ngay dân xong tập hở nâng cái dân thử dô tha dân cùng tam tròn đôi kỳ bởi dân cách tha à lấy dân mình sẽ phép nó ra tình cùng tờ bình nâng mà phía dưới dân tình bình nâng từ chạm bên na dương mi giờ phim là o trên nâng chạm dương tinh là o trên nâng cầm chạm đo là thời ca tinh nhập bộ à là o một phật mỏ á bà thì bỏ việc mi này bởi thay dương rô ban tiết dương vô à công tơ mà thưa ca y sân tức ở bà to ma tiết ở bây dương rô ban vì công tơ nâng dương thưa ca rồi đôi bàn công tơ nâng dương ai tinh nhà thông mua tiền là cột bàn bà chạm máy tờ dương cất tha thời tờ trong khỏi tờ ấy thật không bà. Dương lụa khan bên bàn tay dương đồng nai ca ca nghề dụng vật nhân đồ bò dương thật nâng bà con chẳng còn lực sống khăn xâm hẹp ca xóm chung chun từ dụ với thì mũi cứ đặt cổ đại sân nâng ngày bông bà ấy thì pí cứ chập đam xóm bà tạch cái đây tràn cái đấy bằng là tập hiệp cứ chập đam phở bà hãy đặt cổ đại bà miền cổ đại bạn xóm miền sát phiệu của anh xóm priu priu ở đây bảo miền cổ đại cứ đang xóm ấy thế bà giờ đúng cứ miền cổ đại hôm nay mỏng ha phải làm chín năm đọc chín năm trong thơ ấy mỏng chứ bởi dương bán ha ban bật đặt đặt câu đau bật đặt câu đau về anh bé kilo đi thì đang gọt để cái bộ ngón tiếng màu xì xong còn được đã dương ở hình ở phép có đó bóng phép có đã ở cột prang này ở prang thang cột trong u thó nhưng điện tử cùng tờ theo số chứ không những đang tham bay cho năm cột trong tiền cùng tờ mỗi chậm lại phần đi những cái này bờ dương đã câu đau tới bê kha dương mình ban phần nâng phần nãy cả dương ban học về bẹ cả đà phải lưu đây cho nên dương sợ này bờ dương ở đã câu đau tế cứ ở đằng thay lối những trái ấy thì cứ đá sò sò trái sò tình quả này chứ chúng ta chất dương prai pro tam khai được cái miếng này đúng rồi chứ câu đá cứ dương ai cắt cái miếng bớt sợi kia mũi để dương ai tha tư mục bạn bớt sợi này công tơ mình mới để riêng ở hà chi lai rồi chập đam chạm tì mũi mà bao lì mó đoạn xong khác đã bị chọc hà chi lai được gọi đoạn chạm tì pi chạm tì bấy ai tin công tơ prapra của này bà nè năng ngày bông bà để sao pe li bàn mà đo ti mình chọc hới bật recommend miền đây chia anh sao phát thèm thế cả là này ti cái bán bà bông cả là xong chân nhôm xôm ở côn nè bạn châu rôm sẽ đạp thằng ở khné hay bà miền chụp ball ấy chân tứ ở bà nhôm miền bánh hà khoa khăn tí xôm phải tốt hay chẳng á bông để cả vô bao nhôm mày bông chẳng á hay nhôm trong cặp bắp sáng còn anh ai chuôn po anh này tao ốc nên xong bàn chớn đừng ai bỏ ngay